Ayo Rip, tarik. Iya bang. Dikit lagi nih. Acar. Bang, belum bang. Sabar bang. Ini lagi Dengkek, dengkek. Dikit lagi nih. Ayo, udah. Dikit lagi. Singitin, woi. Tarik bang. Kacar terus. Dikit lagi. Putus nih pancinya. Rip, singit Rip. Ya. Tarik bang. Ya, ini gua tarik ini. Ini saya lain saya nih. Tangan gua, Rip. Jadi, bener pengen deket aja tuh. Ya, putus. Ya, putus. Ban, ban. Ban, Nah, ban. ban, udah. Udah, Ayo. Bang. Capek, udah 17 kali saya. Ye. Nah, anak jelas jasa Ntar gua taruhin tali kama lu, gua anjlong lu. Udah sono. Bung. Nggak bisa Sebentaran, seru. itu taruh dulu, sono lu paranin. Lagi seru nih. Suwe. Udah sono benah, pulang dulu lah. Curungnya, males jasa cules anak. Ya, udah kenapa ben udah? Ih, udah layangan gua ada yang ngambil lu. Biarin. Udah taruh sono lu pulang lah. Ji, Males anak. bener lu mah. Udah ben no, layangan gua no. Ntar mau diambil anak-anak lu. Ji, ini anak. Nah, Cules. jelas jasa, udah sono. Juga. Bentaran. Ji. Kita pulang lah. Ye, Gua anak. makasihnya digulungin. Awas lu bang lo, gua punya layangan gua aduin lu. Ya anak berduit jasa, jadi anak kecil juga, suruh ngambil layangannya kagak ngendain jasa. Ini gua minta tolong aja, gak. Hih, udah bang tuh, jadi kena kita tuh gulungin tangsi kita nih. Gulungin. Ya, Duh, lu mari itu layangan udah putus ini. Gulungin. Ji. Nih kita putusin layangan orang nih. Ada yang ngambil kagak itu layangan gua lah. Ntar beli lagi. Oh, sobek kayaknya layangan lu dikit. Singit ya? Ya, singit. Gulung bang. Tuh, gua dulu tuh. Gulung, itu ntar habis gulung. nih. Iya, lupa gua. Wah, Jak. Terakhir nih gue bikinin lu layangan ya. Je, bagi tamat bang. Itu dari kemarin. Gua liatin ya, gue bikinin lu mulu layangan. Emang lu layangan kemana ya? Ada kali 7 kali mah gua ngebikinin lu layangan. Bisa, tak dihitungin segala. Atuh lu layangan banyak-banyak buset, dimakanin kali. No, udah no, ayo no, lu bawa no, layangan no. Buset, layangan apa nih? Buntut amat. Ci, layangan gentong itu. Udah no, Pak. Ya, biarin lah. Ini kagak punya. Besok datang lagi pagi. Nih, besok jadi. Buset, ini layangan banyak amat ya. Ada pameran apa yang mau dijual ini layangan? Coba sih kalau dijual cariin. Siap, Teh. tukangnya. Woi, tukang jualan, layangan mana nih? Gua mau beli. Bang, bang, bang. Senggolan. Ini beneran yang jualan? Pan bantet amat. Siap, Set. Siap, Teh. Kayak layangan ini yang bagusan nih. Murah kayaknya. Coba lu tanya berapa nih harganya? Bang, berapa duit nih harganya? Tepai. Buset, mahal amat. Lu mau kaya kali mah. Je, beneran bang. Harganya segitu. Buset. Layangan kayak gerobok begini, cepet. Dah, Sit, bayar. Siap, Teh. Duit cepet aja lu nih, bayar. Duit gua masih banyak nih di pendaringan. Tuh, gua bayar. Dah, ya pulang, Set. Siap, Teh. Bang Laris, Bang Laris. Ji, layangan bagus-bagus amat nih. Hei, mau ngapain lo? Sampai pegang. Lu Jak. Ini layangan lo. Iya. Ini lu jualan. Iya. Gue beli lah satu. Jak, yang ini harganya berapa, Jak? Jangan yang itu, itu mah mahal. Kalau yang ini, Jak, mahal. Kalau yang ini mahal. Pun mahal semua layangan. Mana yang murah? Emang lu punya duit berapa? Nih, Jak, gue punya duit segini doang. Buset, punya duit segitu. Atuh itu numpang petengnya doang. Atuh, ada duit segini doang. Atuh udah tuh ambil atuh. Besok lunasin lu. Ya, nih, Bang. Terima kasih, Jak ya. Woi, kasih nggak dibawa? Ya lupa. Tas. Buset. Layangan banyak amat ini. Ci. Kayaknya gua kenal ini layangan ini. Ih, Bang Dede lagi. Aduh, ketahuan gak ya menjual di layangan Bang Dede? Ji, kenapa lu pulang-pulang nangis? Layangannya nggak muluk. Ih, layangan nggak muluk sih lu nangis. Terus apa urusannya sama gua? Utangnya belum impas. Lu ngutang? Iya. Waduh, udah ya kita ke tukang layangan. Ci, iya ini mah layangan gua. Serutannya serutan gua ini. Ceh, senang jasa nih. Layangan gua jadi model. Oh, ini layangan lu. Iya, Pok. Bagus ya layangan saya. Bagus pala lu peang. Layangan kagak muluk. Pan nggak muluk, Pok. Tuh, layangannya makan tuh layangan. Usah!